قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. قل, ngoca'a bâ'na Muhammad, إنما أنا, angèng masthèna dhinèng sèngko' panèka بشر, manossa, مثلكم, sè padâna bâ'na kabbhi. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto menegaskan bahwa beliau adalah manusia, sami sareng panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ. Tapè bâdâ bhidhâna. Ponapa bhidhâna? يوحى, èparèngè wahyu pasèra, إلي, dâ' sèngko'. Sèngko' ollè wahyu. Artèna para nabi, para rasul nèka ollè bimbingan langsung dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para nabi dan para rasul nèka dihukumi maksum, terjaga dari salah. Manabi salah nèka ètegur. Bhidhâ moso kaulâ sareng panjhennengngan. Mon kaulâ sareng panjhennengngan nèka perbuatanna bânnè hokom. Karna manabi nabi ka'dinto mon bâdâ hal-hal sè ta' teppa', ka'dinto pastè bâdâ teguran dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna èjâgâ, maksum. Maksum nèka artèna èjâgâ dâri kasala'an. Karna èparèngè wahyu. Dhâddhi padâ manossa, tapè bâdâ bhidhâna. Bhidhâna nèka sè palèng penting ghi', karna Rasulullah ka'dinto èparèngè wahyu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa wahyu? Èssèna wahyu sè palèng penting, أنما إلهكم, angèng masthèna dhinèng Pangèranna bâ'na kabbhi panèka إله, Pangèran, واحد, sè sèttong. Saongghuna, dhâddhi èssèna aghâma nèka molaè dâri Nabi Adam sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto sami, tauhid.